Alis na pala to eh. Tali na natin lang to. Kanang gamot. Tutuluan ko lang siya. Di ba? Hindi masakit. No? Oh, wala. Kuko ko lang yung kuko. Oh, kandidilat ah. Oh, yan. Oh, wow. Ay, naalis na nga eh. Ay, wala na. That's so brave. Mm-mm. Ay, wow. First time niya pa doon. Aka na yung pouch na lagay mo. Bait. Yung pouch lagay mo. Good. Ay, wow. So brave. Wow. Oh, sige na, kagat ka na. Look here.